يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل. والنميمة والنوم عن الصلاة وهجر القرآن الكريم والزنا واللواط والربا وعدم رد الدين وغيرها. وينجي من عذاب القبر العمل الصالح الخالص لله تبارك وتعالى والتعوذ من عذابه وقراءة سورة الملك. Jeyaaɓe Allah tedduɓe, yettoore woodanii Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, on nodduɗo gomɗinɓe ɓen, yo Allah waɗu e foppu meɗen jeyaaɓe e gomɗinɓe ɓen. O noddi gomɗinɓe ɓen, o wi'i, onon yo gomɗinɓe, hulee Allah, no Allah haanaa hulireede non. Wonkii yo ndaaru, yo wattu yiili, yo tasko, ndaara ko honɗun ki ardinani fii janngo. Ko golle henɗe oo tigi golli fii ko tawoyta kon janngo. Awa hulee Allah, Allah subhaanahu wa ta'aalaa no humpitii ko wonɗon e waɗde kon. Julde e yurmeende e kisiyee yo wonu e Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kala e ɓeynguure maɓɓe nden e wondiɓɓe maɓɓe ɓen e kala jokkuɗo ɓe no moƴƴiri haa ɲande njoddi ndin. Onon yo jiyaaɓe Allah, on ɗaɓɓiraama hulugol Allah, anndee kadi wonndema ko ko wi'etee qabru, ko ko wi'etee qabru, ɗun ko galle arane ɗen non ka laahara, ko nokkuure arandere nden non ka laahara. Qabru ko ngayka yiite jahannama wonande heeferɓe ɓen e naafiqiiɓe ɓen. Kono yo musiɓɓe tedduɓe, annden wonndema arii fii lette, lette qabru e noone e geddi. No woodi geddi mo yeddiri Alla ɗin ɗon, haray si Alla yurmaaki mo, faabii mo, yaafii mo, haray yo haɓɓo lette qabru, yo anndu o heɓoyay lette qabru, yo Alla dandu en lette qabru. No jeyaa e mun ronkugol laɓɓintinagol si tawii takkitike hurgo. Tawi neɗɗo immoto tun misal o yawa no hurgo tosooko, hara o yoobotaako ndiyan, o laɓɓintinotaako. Ɗun no wona sabu oo tigi heɓoya lette qabru. Ko wano non kadi neɗɗo, si tawii oo tigi wonii waddindiroowo, waddindirgol wonay sabu haa waddindiraynooɓe ɓen ka aduna gaa ɓe lettoyee ka qaburuuji maɓɓe. No jeyaa e mun kadi ɗaanagol haa waqutu feƴƴira ɗun. Waaloo ɗaano ronka eɓɓande fii juulugol waqutu on fewndo makko. Misal jooni wano ɗii subakaaji maa ko nannditata e mun. Haray ɗun si tawii neɗɗo on kanko o wowtinii hoore makko ɗaanagol haa waqutu feƴƴa, non si oo tigi juula waqutu on maa o ronka juulude, ɗun wonoyay sabu haa oo tigi lettoyee ka nder qaburu makko. No jeyaa e mun kadi dogugol pottitoo Qur'aanaare nden, neɗɗo on nde tawata oo tigi o janngataa Alqur'aana few. Neɗɗo si tawii janngataa Alqur'aan, no ɗun no ara wonande oo tigi sabu o lettoyee ka qaburu makko. Ko ɗun waɗi neɗɗo woo julɗo woo julɗo ta newnan hoore mun wonugol tan juutuɗo janngaali Alqur'aan. E to ɲande woo ɲande heɓaa ko jannguɗaa e Alqur'aana. Si a heɓii feere buy, ko ɗun ɓuri moƴƴude, kono ɗuuɗiri woo baraaji ɗin ɗuuɗiri. Si naa ɗun kadi, awa beteke, awa hay si ko seeɗa, kono ɲande woo e to heɓaa ko jannguɗaa e Alqur'aan. No jeyaa e mun kadi waɗugol zinaa, maa ɗun liwaat, maa ɗun ɲaamugol ribaa, maa gollitirgol ribaa, maa salagol yoɓugol ɲamaande, maa ko nannditata e sifa ɗii. Ɗii ɗoo kadi fow no waawi wonande neɗɗo on sabu haa o lettoyee ka qaburu makko. Jooni non, no ton kadi piiji, ɗin ɗon kadi si tawii oo tigi duumike e majji, ɗun aray wonde sabu haa oo tigi dandoyee e lette qaburu, ɗun wona sabu haa hara oo tigi o lettoytaake ka nder qaburu makko. No jeyaa e mun gollugol golle moƴƴe, kala golle moƴƴe, tawa oo tigi ko golliri golle ɗen ko fii Alla, yiingo alaa e nder majje, nani nani alaa e nder majje, tawa kadi hiɗe hawrondiri kadi e sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on, ɗun wonay sabu haa oo tigi Allah subhanahu wa ta'ala on dandoya mo lette qabru. No jeyaa e mun kadi, nde oo tigi tuma woo torotoo Alla, tuma woo hara oo tigi no mooloo Alla immorde e lette qabru, tuma woo oo tigi julɗo yo fewtu Alla, o toroo Alla tuma woo, tuma soono kala soono, oo tigi yo toro Alla, yo Alla dandu oo tigi lette qabru. No jeyaa e mun kadi janngugol Qur'aanaare nden, janngugol Alqur'aana tentinii wano misal Suuratul Mulki. Qur'aana on fow neɗɗo on si duumike e janngugol Alqur'aan, ɗun wonay sabu haa oo tigi dandoyee lette qabru. Si wi'ee ɗun yo musiɓɓe tedduɓe, haray ko wuttugol ngol ka alaadu. Ko ɗun wi'etee alaadu ndun. Alaadu ndun haray ko ndun alaadu ko huunde mawnde fota fota ko hinaa seeɗa. Ndun alaadu haray oo malaa'ikaajo maaketeeɗo Israafiil, haray himo maɗɗii ndu, prépari, habbii. Himo habbii honɗun? Himo habbii wuttugol ndu yamiroore Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa nden. Jooni non nden wuttannde, wuttannde aranere nden ko wi'eteende nafkhatul faza. Nden ɗon ko wuttannde ɗenƴere nden, wa nufikha fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fil ard. Haray si wonii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yamirii malaa'ikaajo on, o wutti, hannde kadi maƴay ɗenƴoo kala ko woni kon ka asamaanuuji e ko woni ka leydi, e ko woni kon ka leydi. Si wonaa ɓen ɓe Alla o yiɗi, si wonaa ɓen ɓe Alla hoddiri, wota heɓu haray ɗenƴere feƴƴutunde, maa ɗun feƴƴere, wota heɓu ɗenƴere. Jooni non, si wonii ɗun waɗii, si wonii on malaa'ikaajo o wuttii ka alaadu ɗon, on tuma hannde kadi oo ko wi'etee alkawnu, oo aduna, hannde kadi ɗun ɗoo fow jiiɓondira, yirba few, bona few. On tuma, si wonii ɗon non hannde kadi, ko yaata ɓaawo duuɓi 40 ɓaawo ɗon, Alla yamira kadi yetta malaa'ikaajo yo wuttu, o wutta ɗon kadi. Si wonii o wuttii hannde kadi, kala ko maynoo kon fappu kadi immitoo. Summa nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruun. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, no ton ko wi'etee ummital, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, o saaƴinay toɓo. Si wonii o saaƴinii ngon toɓo ɗon, hannde kadi kala ɓalli ɗin fow, ila e adinooɓe faataade haa e sakkitiiɓe, hannde kadi fokku muuɗum, ko ɗun woni Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on bugitoo ngurndan e fow immitoo. Wonta hannde kadi tagu goo, si wonii no yimɓe ɓen ɓe tagitaama ɗon, hannde kadi ɓawti ɗon maygol alaa. Hannde kadi ɗon hay gooto maayataa. Hannde kadi ɗon ɓe immitoo, hannde kadi mun ɓe immitora wano tagiranoo non. On tuma, hannde kadi ɓe yi'ay malaa'ikaaɓe ɓen e jinnaaji ɗin, on tuma gooto kala immitiroyee e golleeji muuɗum ɗin. Haray, yo musiɓɓe tedduɓe, ɓawti ɗun, haray ko e mooɓondiral ngal Allah subhaanahu wa ta'aalaa mooɓita denndaangal hannde kadi tagu ngun fow fii hasboore nden. Hannde kadi ɓe immitoo tawa gooto kala ko ɗenƴii ɗun, gooto kala no aani, gooto kala no huli, gooto kala no e wano suluɗo. Hannde kadi ɓe immitoo e ñalaande nde tawata embere muuɗum ko yaata guluuje 50, duuɓi guluuje 50. Hannde kadi on tuma aduna on fow wa'ana oo tigi hakkee ko yaawirani mo aduna, wa'ana oo tigi wa si ko wa leer gooto hakkee ko tawata aduna haray yaawanii oo tigi. On tuma non, Allah subhaanahu wa ta'aalaa on yamira naange nge pooɗitee, nge ɓannee, nge ɓannee haa heddee yero wa mayli gooto. Mayli gooto ko tele wa kilo gooto e feccere. On tuma, yimɓe ɓen non hannde kadi lakkee, ɓe lakkee moƴƴa non haa lakkere nden do'a yoolude yimɓe ɓen. Kono non, ɗon kadi ko ittiri golleeji oo tigi ɗin, ittiri golleeji oo tigi ɗin. Si tawii ko oo tigi fewndo wuwonnoo aduna, tawi ko gollaynooɗo golleeji moƴƴuɗi, nden ñande oo tigi heɓay hayfinaneede. Alla dandu si tawii non hari ko gollaynooɗo golleeji bonɗi, ɗun non kadi awa. Ko nden ñande non, ko nden ñande non tooñaynooɓe ɓen, ko nden ñande ɓe ninsata. Ɓe ninsa fota fota ko hinaa seeɗa. On tuma, yiite kañum Allah subhaanahu wa ta'aalaa yamira malaa'ikaaɓe ɓen, ɓe pooɗa yiite jahannama ngen ɓe adda. Malaa'ikaaɓe njelo ko yaata 70,000, ko yaata 70,000 zimaam. Yajurru kulla zimaamin 70,000 malak. On tuma, Allah subhaanahu wa ta'aalaa on ko hoddiri wonndema haray ngee yiite jahannama hinge mari ɗowirɗi guluuje 70. Yiite jahannama ngen hinge mari ɗowirɗi maa pooɗirɗi guluuje 70. Gootol kala e ɗin ɗon fow maa guluuje 70 malaa'ika tawa no jogii ngol. Gootol kala, ko ɗi fow majji ko ɗi guluuje 70. Gootol kala guluuje 70 malaa'ika tawa no hino jogii ngol. Ɓe pooɗa kañum yiite ngen, ɓe ɓanna nge. On tuma non, si wonii non heeferɓe ɓe yi'ii nge, ɓe yeloo yo taw no hannde kadi tawa hara ko ɓe mumbulayɗi. Ɓe yeloo yo taw hara ko ɓe mumbulayɗi. Haray yo musiɓɓe tedduɓe. Ammaa non tawata hinaa heeferɓe, kono tawata ko julɓe, kono tawata ko yeddunooɓe Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Misal, tawata ko wano ɓe ittataano wano zakka ka jawdi muuɗum. Hannde kadi, ɓen ɗon jawle ɗen ɗe henndoo ɗe waylitee ko wano feeruuje ka yiite jahannama. Hannde kadi ɗun ɗon ɓe wone baasireede ɓe ka tiiɗe maɓɓe e ka ɓabbe maɓɓe. On tuma, hannde kadi kala townitinooɓe ɓen, mawnintininooɓe ɓen fow ka aduna gaa, Hannde kadi ɓen ɗon foppu ɓe mooɓindiree hannde kadi, hakkee ko ɓe hoy ɓe waawano kono ndolli. On tuma, hannde kadi, tooñaynooɓe ɓen, janfotonooɓe ɓen, jattooɓe ɓen, wujjaynooɓe ɓen, waɗaynooɓe ɓen golleeji bonɗi ɗi, ɓen ɗon hannde kadi tawa hannde kadi ko lette woni ko sabbii ɓe. Ammaa non hulaynooɓe Alla ɓen, ɓen ɗon kamɓe ɓe heɓataa ko wi'etee ko kulol. Toodana kamɓe ɓe feƴƴiray, ɗum feƴƴiray ɓe waawa hakkee ko yaawani ɓe, ko newanii ɓe, wano yeru ko goɗɗo juulata julde fanaa. Hakkee ko tawata ɓen ɗon kan ɗum hino newanii ɓe, yo Alla waɗu en jeyaaɓe e kañum ɓen hulooɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Si iwii e ɗum ɗoo, yo musiɓɓe tedduɓe, hasboore nden hikkoo ɗon. On tuma non, yimɓe ɓen non ɓe arnanee non fii hasboore nden, ɓe waɗee saffeeji saffeeji. Gooto kala hollee golleeji muuɗum ɗin. Gooto kala lannditee ko gollunoo kon. Oti lannditee fii ngurndan makko ɗan fow, ko honno ɗan feƴƴirnoo. O lannditee fii sakatalaaku makko ngun, ko honno feƴƴirnoo. O lannditee fii jawdi makko ndin, ko honno o ɗaɓɓirnoo ndi. O lannditee ɓay o heɓii ndi, ko honno o depansirnoo ndi. O lannditee fii ganndal makko ngal, si ko marnooɗo ganndal, ko honno o warrunoo ngal. Kala lannditee fii neemaaji ko neeminanoo kon. Ɓaawo ɗun kala neema mo Alla neeminiri oo tigi ka aduna ga, Alla lannditoyto oo tigi fii on neema ɗon ɲande darngal. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. On tuma non, oti o lannditee non fii kañum, o lannditee kadi fii honɗun, fii wano ɗee nanɗe makko. Est-ce que o gollitirno ɗe e ko Alla yiɗi o yarli, kaa oti gollitirno ɗe e jentagol ko Alla harmini? Wano musique en, wano ɲooreeji en, wano mbaddi en, maa ko nannditata e ɗun. O lannditee fii gite makko ɗen, ko honɗun o ndaarirayno ɗe, ko ko dagii kaa ko ko harmi. O lannditee denndaangal ɗun ɗon fow. Ammaa nden ɲande, keefeero, maa ɗun naafiqiijo, ɓen ɗon on ɓe hasiboyte, hannde kadi hasiboore sattunde. Hasiboore sattunde ɓen ɗon ɓe hasiboyte, ɓay haray lette moolanaaɗe, haray ko ɗun woni hino sabbii ɓe. Toodena hannde kadi, ɓen haray no mari buy ko seeditoytoo contre maɓɓe nden ɲande. Yimɓe ɓen seeditoo contre maɓɓe. Ndii leydi seeditoo contre maɓɓe. Ɲalɗi ɗin, jemmaaji ɗin, malaykaaɓe ɓen, tere ɗen, ɗun ɗoo foppu seeditoo contre maɓɓe. Ɗun ɗoo fow seeditoo contre maɓɓe. Ammaa non gomɗinɓe ɗun ko ɗun ɗaa, ko ɗun ɗoo ko heeferɓe ɓen maa naafiki ɓen. Ammaa non gomɗinɓe ɓen, neɗɗo si tawii ko gomɗinnooɗo, on no Allahu subhanahu wa ta'ala on surra mo sutura moolanaaɗo, yo Alla surru en nden ɲande kadi. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, gomɗinɗo Alla weddoda e makko, Alla weddoda e makko, anndintina mo boneeji ɗi o tigi wannoo ɗin. Ɗa anndi a wanno huunde kaari, ɲalaande kaari, nokkel kaari, nee, o tigi inna, hii. A wanno kadi huunde kaari, nee, hii. A wanno huunde kaari, nee, hii. Alla anndintina o tigi ɗun ɗon faa ko kala bonnereeji ko o tigi wannoo ko fow. Haa o tigi tigi ndaara tawa, he, ɗoo on tigi tigi ɗoo ko ɗun woni o tigi luddii few. O tigi de taw anndintina ɓaa no gasa kanko ari o yejjitii goɗɗi goo. Ɓaa non kan Alla kan yejjitataa hay huunde. Si wonii o anndintinaama kala bonnereeji ɗi o tigi bonnunoo ɗin ka aduna, on tuma yiltoo Allahu subhanahu wa ta'ala, si anndintinii mo ɗun haa gasi, ko non woniri, hii, ko non woniri. Alla inna, hiɗa anndi non fewndo wonnoɗaa aduna mi surreno. Hii, a surranno Alla fewndo mi wonno aduna? Inna, awa hannde kadi mi surrike ma, mi yaafanii ma, mi accanii ma fow. Naɓee mo ka aljanna. Ee musiɓɓe tedduɓe, ɗun ko teddungal ne. Ɗun ɗoo ko gomɗinɓe ɓen heɓoyta ngal teddungal ɗoo, yo Alla waɗu en jeyaaɓe e maɓɓe. Jooni non, ko hombo attoytee hasbeede? Ko attoytee hasbeede nden ɲande ko mofte Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ɗen. E denndaangal golleeji neɗɗo on kadi, ko honɗun attetee hasboyeede? Ko julde nden e fii kañun ƴiiƴe ɗen. Ƴiiƴe ɗen, ɗii warngooji, ɓee tewotooɓe paswara yimɓe e hoore nii naa nii, yo ɓe anndu haray masiibooji moolanaaɗi hino sabbii ɓe. On tuma hannde kadi ɗereeji golleeji ɗin hannde kadi saakitee. Jooni non, gooto kala henndoo talkuru golle mun. Gomɗinɓe ɓen, ɓe henndora mun, ɓe henndora talkuru golle mun, ɲaamo mun ngon. Ɓeya kadi heeferɓe e naafiqiiɓe, ɓen non kadi ɓe henndora nano ngon. Ɗun non, ndun talkuru nden ɲande, nden ɲande, oo tigi taway ndu accataa hay huunde, hay huunde ndu accaali, hay taa fappoy no winndaa ton. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, haray no ton kadi ko wi'etee e peesirgal. Tawti ɗun ɗon, hannde kadi golleeji yimɓe ɓen fow peesoyee fii yo ɓe, mun bee yo yoɓe ko gollunoo kon. Mun bee yo yoɓe ko gollunoo kon. Haray no jeyaa e ko teddinta sikeeli moƴƴuɗi neɗɗo on nden ɲande, ɓaa nden ɲande mun bee haray no yelii, yo taw hara golle, sikeeli golle moƴƴe oo tigi ɗen hara ko tedduɗun lip. Ɓay si tawi wonii moƴƴereeji ɗin peesii bonɗi ɗin, on tigi haray o malaama, ɗun woni haray on tigi fof haray ko aljanna woni yahude. Ammaa yo Alla dandu on tigi, si tawii non ko boneeji ɗin peesi bonɗi ɗin, tawi moƴƴuɗi ɗin hawri ko boneeji ɗin ɓuri ɗuuɗude, haa ɗon haray on tigi gasanaali on tigi dey, haray ko ɗun woni marsanaali on tigi. Haray non no jeyaa e ko teddinoyta sikeeli moƴƴuɗi neɗɗo on nden ɲande, golleeji moƴƴuɗi ɗi on tigi gollunoo ɗin, dewe ɗe on tigi waɗunoo ɗen, kono non ko ƴettoytee nden ɲande ko golleeji hawrondirɗe ɗen e sariya on, ko dewe hawrondirɗe ɗen e sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on. Ammaa kala ko tawi ɗun ɗoo ko, ɗun ko bid'a non, tawa ko bid'a golliranoo, nden ɲande ɗun ɗon golloytaa dey. Maa taw on tigi ɗun ko golliranoo ko nani nani e yiingo yiingo, ɗun ɗon kadi tawnoytaake ton dey. Haray no jeyaa e ko teddinta kadi sikeeli moƴƴuɗi neɗɗo nden ɲande, wi'u, yani, laa ilaaha illallah. Neɗɗo si tawi ko ɗuɗɗinaynooɗo maakugol laa ilaaha illallahu ka aduna ɗoo, ɗun kadi no wona kadi sabu teddingol sikeeli moƴƴuɗi on tigi ɗin nden ɲande. No jeyaa kadi e ko teddinta kon sikeeli moƴƴuɗi ɗin, tawno ɓen no jogii jikkuuji moƴƴuɗi. Julɗo on si tawi no jogii jikku moƴƴo, no jogii jikku moƴƴo, jogagol jikku moƴƴo teddinoyay sikeeli moƴƴuɗi on tigi ɗin nden ɲande. Hiɗon anndi tuma on anndintinay. Haray no jeyaa e maande moƴƴugol jikku. Haray maandeeji ɗin hiɗi ɗuuɗi. No jeyaa e majji nde on tigi wonata nafoowo, nde on tigi kadi wonata mo lorrataa, nde on tigi wonata kadi hentiiɗo yeeso. Neɗɗo on, si tawii o nafataa, ko seedee jikku makko on moƴƴaa. Si tawii ko nafoowo, ko seedee jikku on no moƴƴi. Si tawii on tigi, o wonii on tigi o lorrataa, ɗun kadi ko seedee, ɗun ko maande moƴƴugol jikku non. Neɗɗo on, si tawii ko lorroowo, ɗun ko maande bonnugol jikku non. Neɗɗo on, si tawii ko moosoowo, ko hentiiɗo yeeso, ɗun ko maande moƴƴugol jikku. Neɗɗo on, si tawii no dunkuturu nii tun, no hiɓɓii tun, no fiidi tun, no nervi tun, ɗun ko maande wonndema jikku makko on moƴƴaa. Jooni non, jikku moƴƴo teddinoyay sikeeli moƴƴuɗi on tigi ɗin nden ɲande. No jeyaa e mun kadi jantagol innde Alla. Haray julɗo on kadi, si tawii ko ɗuɗɗinaynooɗo jantagol innde Alla fewndo wonnoo ka aduna gaa, ɗun non kadi teddinoyay sikeeli moƴƴuɗi on tigi ɗin nden ɲande. Ɗun non si hewtoyaama ɗon, hadda kadi yoɓondiree non. Mun bee ko wannoo goɗɗo, hannde kadi mun bee ko wannoo e ko waɗanoo fow yoɓondiree, yoɓondiree fes. Nden ɲande non, yo taw hara ko yoɓito, mun bee yo eto haa hara nden ɲande hara ko yimɓe ɓen yoɓitata on tigi, naa on tigi woni ko yoɓitata ɓe. Ɓay ɗen anndi, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe lanndino sahaaba en, ɓe maaki, "Atadruuna manil muflis?" Hiɗon anndi ko hombo woni perduɗo? Nulaaɗo maaki, e yimɓe ɓen, e sahaaba en jaabi, a ko mo alaa jawdi, alaa, alaa, on tuma maaki. Ko woni perduɗo nden ɲande, ko arduɗo e julde, ardi e korka, ardi e dewe, ɓe konti ɗon. Yiltoo non kono tawa himo piinoo oɗaa, himo ɲaamunoo jawdi oɗaa e hoore tooɲe, himo kansunoo oɗaa, himo barminnoo oɗaa, himo non ɓe, hara mo waɗi yimɓe boneeji. Hannde kadi yimɓe ɓe ƴettee ka moƴƴi makko ɓe yoɓitee, haa si tawii wonii lanni ka ƴettetee ɗon. Hille haa jooni no lutti ɓe otii boninoo e mun ka aduna gaa. Hannde kadi boneeji ɓen ɗon ɗin ƴettee wattee e bonɗi on tigi ɗin, ɗun o janngo, kanko e mo ƴettee bugee ka yiite jahannama. Haray ko on ɗon woni perduɗo on. Jooni non ka yoɓondirgol ɗon, mun bee yo wattu yiili ila ka aduna ɗoo, haa nde laawotoo. On tigi yo reeno e haqqeeji yimɓe ɓen. Yo tigi yo reeno e ño'ugol yimɓe ɓen. O tigi yo reeno e denndaangal ko tawata ko lorrugol bani Aadama. O tigi ko reeno e ɗum, maa ɗum, o tigi ko wonu nafoowo, naa o tigi wonu lorroowo. Si wi'e ɗum e musiɓɓe tedduɓe, hannde kadi gomɗinɓe ɓen, hannde kadi ɓe aroya non ka weendu Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, ɓe yara. Kala non yarɗo ɗon, o tigi ɗonɗitaaki hannde kadi. Ɗum non, yo en anndu annabaajo kala haray hino mari weendu. Ɗi fow, kono non ɗi fow majji ko ɓuri mawnude ko weendu annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ndun. Ko waɗi ɗan ndiyan ɗon no rawni ɓuri, no ɓuri kosan, no weli ɓuri njuuri, no ɓuri ɓuri parfum. Miranji majji on ko immorde e kaŋŋe e kaalise. Limoore majji on no ɓuri koode, ko wano limoore koode ɗen. Haray on tuma non hannde kadi ndiyan mun ɗan kontoni iwde ka caangol, ko ka caangol wi'eteengol Kawsar. Si wi'e ɗum yo musiɓɓe tedduɓe, haray no ton kadi ko wi'etee Siraat. Wa ma adraka ma Siraat. Innahu jisrun mamdudun ala jahannam liya'bura al-mu'minuna alayhi ila al-janna. Haray ko ko wi'etee Siraat, ɗum ko pon fontaaɗo ka yiite jahannama. Gomɗinɓe ɓen, ɓe ko ɗon ɓe rewata, ɓe feƴƴa, ɓe yaha ka aljanna. Ɗum non yo en anndu ɗon, haray on pon ɗon himo sewi ɓuri leeɓol, himo weli ɓuri kaafa. Haray o musiɓɓe tedduɓe, haray gomɗinɓe ɓen si hewtoyii ɗon, woodi ko heɓay annoora moolanaaɗo. Ɗun bee non heɓiray ɗon annoora ittirinoo golleeji o tigi ɗin moƴƴirnoo woo ka aduna gaa. Hande kadi, tawnooɓe ɓen no jogii golleeji yeɗɗuɗi, kelɗuɗi, hande kadi ɓe heɓay ɗon annoora moolanaaɗo, taa ɗun no toowiri wa fello, pitilol ngol no toowiri wa fello. Haray woɓɓe tawnooɓe kadi ko kañun ko seeɗa, hara misal kañun woɓɓe ɓen ko non ɗuytorta seeɗa seeɗa, no yimɓe ɓen ɓurdiri non golleeji moƴƴuɗi. Haa woɓɓe ɓen tawa annoora hun kun no wano sooti hun ka woni ka kiwa tun o tigi. Awa haray yo musiɓɓe tedduɓe, ko ɗun haray ko yeru woni lumière ko o tigi heɓi ɗon, ko ɗun woni ko ndayginanta o tigi ɗon fii yo o tigi waawu feƴƴude. Haray feƴƴugol ngol ɗon kadi ko ittiri golleeji o tigi ɗin no moƴƴirnoo woo, o tigi neworanta mo feƴƴugol ngol ɗon. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, gomɗinɓe ɓen ɓe feƴƴiray ɗon wa maƴaango yiitere, hakkee ko tawata ɗun hino yaawi. Maa wano ko ko maƴata wano ndungu min malay, hakke kamɓe ko non ɓe feƴƴirta ɗon, hakkee ko tawata hino yaawi. Woɓɓe goo no ton ɓe feƴƴira ɗon wano hendu wifirta non. Woɓɓe ɓen tawi no ɗuytii ɗon seeɗa, golleeji maɓɓe ɗin no ɗuytii seeɗa moƴƴugol ngol, kamɓe ɓe feƴƴira ɗon wano yeru ko sondu wiirata. Ammaa non naafigi ɓen, ɓen ɗon ɓe alaa annoora few. Ɓen ɗon on hande kadi heedo waɗete hakkunde maɓɓe e gomɗinɓe ɓen. Ɓe etoo fii lummbugol ɗon, kono ɓaa tun tawi hari ɓe kelɗaano, ɓaa tun tawi ko ɓe heeferɓe, ɓaa tun maa ɗun woɓɓe maɓɓe tawi ko naafiqiiɓe, kamɓe kan ɓe waawataa lummbude ɗon few. Kamɓe kan ko ɗon ɓe fow maɓɓe woni ko ɓe saamata, ɓe futtata nder yiite jahannama nder ton. Yo Allah hisin en, o hisinana en. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن هناك النار يدخلها الكفار، ثم بعض العصاة من المؤمنين، ثم المنافقون. للنار سبعة أبواب، أشد من نار الدنيا ب70 مرة. يعظم خلق الكافر ليذوق العذاب، فيكون ما بين منكبيه مسيرة ثلاثة أيام، ودرسه كجبل أحد، ويغلظ جلده، ويبدل ليذوق العذاب. شرابهم الماء الحار يقطع أمعاءهم، وأكلهم الزقوم والغسلين والصديد. Haray yo jiyaaɓe Allah tedduɓe, ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on ɗaɓɓiraama hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Annda kadi yo musiɓɓe tedduɓe, wonndema awa haray kadi no ton ko wi'etee yiite, yiite ngen kadi haray hinge ton. Ngen yiite non ko hemɓe woni ko naatoyta nge, ko heeferɓe ɓen e naafiqiiɓe ɓen, e yeddaynooɓe kadi Alla goo immorde e julɓe ɓen. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, ngee yiite, haray nge mari dambuɗe jeeɗiɗi. Ngen non yiite, nge yiite jahannama, haray hinge sowiri yiite aduna ngen ko laabi, ko yaata laabi 70. Haray ngee too no ɓuriri ngee aduna gaa laabi 70. Eɗen anndi non hay ngee aduna gaa, yo Alla dandu mo ƴettaama, feraama e nder magge. Ɓooyeendi e tampere e sonjaa ko o tigi heɓata kon. Naa fii non ngee too no sowi ngee gaa ko yaata laabi 70. Mo ƴettaama no bugaama e nder ngen. Tawa ko ngen ɗon woni ndaɗɗudi ndin. Ko ngen ɗon woni suddaare nden. Yo Alla hisin en, o hisinana en. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, yiite ngen haray si woni heeferɓe ɓen naadoyaama e magge, ɓalli maɓɓe ɗin tiiɗinte, ɗi njanɗinte, fii honɗun? Fii yo lette ɗen sattu, fii yo lette ɗen tiiɗu. On tuma, tawa keefeero gooto ila balawal makko heɓi balawal ko ko yaaretee balɗe tati, hakkee ko tawata o tiiɗinaama, o njanɗinaama. Ñiire makko wootere taa no fota e fello goo Uhud, hakkee ko tawata hino tiiɗi. On tuma ɓanndu ndun tiiɗi, guri ngin tiiɗinee, ɗun ɓuri tooɗe si ɓanndu ndun sumii haa sumii, sumii haa sumii ka sumugol hattata ɗon, yiltoo Alla wattitana mo ngin gurin ɗon e gurin goo. Haray Gin ɗun ko ɗun ɗon ko fii honɗun? Ko fii yo lette ɗen tiiɗu. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, lette ɗen hiɗe tiiɗi, lette ɗen hiɗe satti. Haray yimɓe yiite jahannama ngen, haray ko ndiyan fatuɗan par woni ko ɓe yaroyta. Si ɓe yarii ɗan, tetekki ɗin taƴa kuntoy kuntoy. Ko ɓe ɲaamoyta kon, ɲaametee maɓɓe on, kono ton ko wi'etee azzaqqum, ko ɗun ɗon woni ko ɓe ɲaamoyta. E ko wi'etee ghislin, e ko mborɗe e ƴiiƴe ko siiwotoo kon kadi e yimɓe yiite ngen. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, kaɲun ngen yiite, hakkee ko nge luggi, hakkee ko nge luggi. Si wonii misal, boobo ƴettaama, feraama e magge, o weelay nder ton haa ka o heɓaynoo ɗon misal wano duuɓi 70, non si o hewtoya e ndelo magge o, hakkee ko tawata no luggi. Misal jooni ɗen anndi mo jibinaama misal wano hannde, ɗoo haa ka o heɓata ɗon duuɓi 70, moodi ɗun ɗoo ko tan juutuɗo e. Jooni non e nder oo tan ɗoo fow haray o woni no weelude ka nder yiite jahannama ton, non si o haa jooni o hewtoyaali ka hatti ɗon ley. Awa haray musiɓɓe tedduɓe, nde o woni no hewtoyano ley ton, tawa hannde kadi yiite ngen, tawa nge ɲaami, nge sunni, nge muncindiri kala ko wi'etee kon ɓanndu. Jooni non, haray tawa nge sunnay o tigi haa ka nder ƴi'e. Kono non e nder ɗun ɗon kadi fow naa fii wonndema o tigi maayay goy. O tigi o maayataa sakko o fowtoo, o wuurataa ngurndan nafayɗan. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Awa haray yo musiɓɓe tedduɓe, yiite ngen nge ƴellitoo e nder reedu o tigi haa hewtoya ɓerɗe ɗen, haa hewtoya ƴi'e ɗen. Ɗun ɗon fow ko fii lette ɗen yo tiiɗu. Ɗun ɗoo ko telemma fii kaɲun yiite ngen, yo Alla hisin en, o hisinana en immorde e magge. Ammaa non aljanna on no ton kadi ko wi'etee aljanna. Aljanna on non, وهي مأوى المؤمنين، بناؤه من فضة وذهب، لها ثمانية أبواب، عرض أحدها مسيرة ثلاثة أيام، فيها 100 درجة، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. الفردوس أعلاها، ومنه تتفجر أنهارها، وسقفها عرش الرحمن، أنهارها عسل ولبن وخمر وماء. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, oo non aljanna. Aljanna on ko galle ɗe Alla préparani fii gomɗinɓe ɓen, fii hulaynooɓe mo ɓen fewndo wonnoo aduna gaa. Haray maadi aljanna on ko immorde e kaŋŋe e kaalise. Dambuɗe aljanna on ko ɗe jeetati. Yanjeeji gootal kala ko ko yaaretee telen balɗe 3. Haray no ton ko yaata darajaaji 100. Hakkunde gooto kala e oya, haray no woɗɗiri wano hakkunde misal ɗoo leydi ndin e kammu ngun. Jooni non, ɗin ɗon fow ko ɓuri toowude kadi ko haray ko Firdawsu on. Ko ɗun waɗi eɗen toroo Alla, yo Alla wernu en ka Firdawsu makko. Haray ko ɗon woni ko tullitotoo canɗi ɗin ka nder aljanna, canɗi ɗin ka aljanna ton. Haray non, plafond aljanna on ko arshi Jom yurmeende nden, ɗun woni arshi Allahu subhanahu wa ta'ala on. Jooni non ko canɗi hen ɗi woni ka nder aljanna ton. Caangol goo no ton, ngol ɗon ko immorde e njuuri. Caangol goo no ton, ko immorde e kosan. Caangol goo no ton, ko immorde e beere. Caangol goo no ton, ko immorde e ndiyan. Hara non hakkille hay gooto yahaali nde sifa nde beere ka aduna gaa. Haray nden beere ton nde nanndaa e nde beere ka aduna gaa. Ko waɗi nde beere ka aduna gaa hino luuɓi, hino ɲiddi, hino kaani, hino soɓi. Ammaa nde ɗoo no jeyaa e denndaangal sifaaji labaaɗi ɗin. Ɓe hollino wonndema mo yarii nde ka aduna gaa, ko e nde ɗoo haray hannde kadi ka haray o heɓiroyta nde. Ko ɗun waɗi Alla arsuku en woɗɗitagol ko wi'etee beere nden ka aduna gaa. Ɗun non, ɲaametee wonɗon ka nder aljanna ko duumiiɗo, ko ɓattiiɗo. Ɗun non, yimɓe ɓen si naadaama ka nder aljanna ton, haray sakatalaaku maɓɓe ngun hiɗɗataa ton nawyugol haa turoo ƴetta tugotun, ɗun alaa nder ton. Ootii daa'iman o heddoto ko sakataa yooɗuɗo, labaaɗo, tiiɗuɗo, fotuɗo ka nder aljanna ton. Ko non, hay si tawii ootii nawyiino, Allahu subhanahu wa ta'ala on tagitoto ootii watta mo suka, watta mo sakataa. Haray ɗun non kadi e hoore ɗun kadi ta ootii o nawyataa few. Kadi ko kaani hay huunde alaa ka nder aljanna ton. Hay huunde ko kaani ton. Bawle alaa ton, soɓe alaa ton, ko ɲiddi alaa ton. Toode hay peeñe ko ɓe peeñorta ton, ko ko moƴƴinaa immorde e kaŋŋe. Haray ko uuri tun woni nder ton. Kadi sonnaaɓe ɓe Alla tagi ɓen acciri ka nder aljanna ton, taway ko yooɗuɓe, ko labaaɓe, ko fotuɓe. Ɗun no hunhun. Yimɓe ɓen fow ko hombo attotoo naadoyde ka aljanna? Fow ko attoytoo naadude ka nder aljanna ko Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Si iwii e ɓen ɗon, annabaaɓe ɓen. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, ko homɓe woni ko gollanta naadaaɓe aljanna ɓen? Allah subhanahu wa ta'ala tagi ton sukaaɓe acciri ka nder aljanna ton, ɓen ɗon ko haray ko ko gollana kañum e naadaaɓe aljanna ɓen. Ɗun non, denndaangal kadi neemaaji ɗin ka aljanna fow, ɗi fow ko ɗi neemaaji, ɗi fow haray, ɗi fow majji neema bee haray, neema on ko haa ɗon. Kono non e nder ɗi fow kadi ko hombo ɓuri mawnude kadi e majji? Neemaaji ɗin kadi ka nder aljanna fow ko ɓuri mawnude ko yi'ugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Yi'ugol ngol Alla tigi, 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 yi'ugol ngol Alla, ɗun ɗon kadi no weli kadi ɓuri naatugol aljanna ngol. Yo Alla arsiko e yi'ugol naadeede aljanna haa yi'ee Allahu subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e ko ɓuri mawnude kadi e neemaaji ɗin, heɓugol welayee Allahu subhanahu wa ta'ala on. No jeyaa kadi ko ɓuri mawnude e neemaaji ɗin to luttineede ka nder aljanna to hannde kadi hara woɗɗi yaltataa ton poomaa haa ka hattirde alaa. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Alla waɗu en yimɓe aljanna, yo Alla waɗu en yimɓe aljanna, yo Alla waɗu en yimɓe aljanna. Kala golleeji ɗi tawata ɗin wonanay en sabu danndeede yiite naadee aljanna, yo Alla arsiko en gollugol ɗin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on, denndaangal musiɓɓe men faatiiɓe hesum e kiɗɗum, yo Alla taw haray ɓe neemineede ka nder kaburuuji maɓɓe. Yo Alla taw haray ɓe neemineede ka nder kaburuuji maɓɓe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Enen kadi yo Alla junnu duuɓi men ɗin, okka en battane moƴƴe. Arsikoya en o heɓugol neema kabru, danndoyee lepte kabru. O arsikoyee naadeede aljanna, danndoyee naadeede yiite. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Musiɓɓe tedduɓe, awa etoɗen yandi haa saffeeji ɗin feewa moƴƴa. Ɗum bee eto haa hara saffa on wonaali sabu haa saffa on ɓoyɗo. Etee haa ɗoo feewa moƴƴa yandi. Etee haa ɗoo feewa moƴƴa. Ɗum bee ndarta ɗimmooɓe mum ɓen hara feƴƴitaali yeeso woo maa ɓaawo woo haa etee feewe saffaaji ɗin. Ɗoo haa kadi haa ɓaawo ɗoo haa ka yaasi. صووا فاعتدلوا يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.